Ntawm no nws yog ib lub kuab tshuaj ntxuav chaw mos rau poj niam thiab txiv neej, tsis hais me tub me ntxhais los yeej siv tau tag nrho. Xws li peb yog ib tug niam tsev, ib tug txiv tsev, ib tug me tub me ntxhais los xij, xws li peb qhov chaw mos nws muaj qhov los cov kua dej tsw ntxhiab, tsw phem, tsw pom, tsw qaub, tsw zis laus, los yog hais tias koj qhov chaw mos muaj pob txob pob khaum, thiab ua rau yus yog ib tug nyiam nyiam ntse chaw mos, ntse pob tais, ntse pob tw tej, los yog tias yus tej chaw mos ntawd nws muaj qhov tsis zoo nkauj, nws muaj qhov tias tu tu tub tu kiv ua rau yus tej chaw mos ntawd nws muaj qhov o los yog qhov tsis zoo nkauj lawm thiab tsw tsw ntxhiab tsw zis laus, ces tsis txhob ua siab deb los siv rau lub kuab tshuaj ntxuav chaw mos. Ntawm no nws yuav pab tau rau peb txhua txhua leej txhua tus. Peb yog ib tug niam tsev, ib tug txiv tsev, peb yuav los pw ua ke saum lub txaj lub chaw. Peb tej chaw mos no peb yuav tsum ntxuav kom nws huv swb si nws thiaj li tsis ua kab mob sib kis. Yog vim li cas coob leej coob tus twb siv tag ntau tsav ntau yam tshuaj kho mob tsev tub kho chaw mos, nws ho tsis pab tau rau peb qhov chaw mos zoo tu qab. Vim yog peb poj niam txiv neej peb tsis tu peb qhov chaw mos kom nws huv si. Yog li ntawd lub sij hawm thaum peb pw ua ke niam txiv ntawd, nws thiaj li hais tias ua rau yus qhov chaw mos rov qab nyob nyob es nws rov qab muaj txob khaum, rov qab muaj tsw ntxhiab tuaj. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum txhob ua siab deb, txhob hnov qab los yuav ib lub kuab tshuaj zoo li no coj los mus rau peb tsev neeg siv. Me tub me ntxhais yus ib niam txiv los yeej siv tau tag nrho. Yuav tsum coj los ntxuav rau yus tej chaw mos ntawd kom nws huv swb si thiaj tsis muaj kab mob kis rau yus tej chaw mos, kom yus tej chaw mos thiaj tsis muaj qhov tsw ntxhiab tsw phem. Yog li ntawd leej twg ho xav tau rau lub kuab tshuaj ntxuav chaw mos tshuaj kub ntawm no coj los ntxuav chaw mos, tsis txhob ua siab deb nug tau thiab hu tau rau kuv tus xov tooj nyob rau ntawm no. Kuv yuav xa tau rau nej txhua txhua lub sij hawm.